He lost my car Ma è pericolosissimo sto LTS Perché si può cittare qua Madre mia Arriveremo mai le armi? Oh mio dio E mo che fate? Aspettate un attimo No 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 Dai rega ma è pericolosissimo Ah vedete regalo Decide di passare su Aspettate Sì quanti siamo qua? Oh regalo non lo fate passare Ok regalo è cascato Perfetto così Se avevo una pistolina andavo avanti C'è un anti-cheat là E non lo so Non ho idea rega Kiro come stai Kiro? Ok hai ucciso una kill per me Che meraviglia rega Allora inizia bene questa LTS Anche se non arriviamo alle armi Arriviamo tutti qua che dite? No sui Sui Come te sei permesso Aspettate Non ho più il Giorgio è mio eh Datemela kill a me Datemela kill a me rega Vedete più gatti è sceso Abbiamo vinto La round è vincitore Farò simo round Ok Secondo round rega Secondo me dobbiamo scappare via Perché questi si eccitano rega E' la fine Andiamo No rega questi si eccitano E' la fine Corri corri Questi hanno già eccitato Ve lo dico io Ve lo dico io Dobbiamo fuggire Via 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 Almeno qua almeno qua almeno qua Ok Almeno qua ci siamo rega Oh mio dio Proviamo ad andare qua dentro Ci proviamo rega Capriola Mamma mia Siamo vivi Ok Vivi per modo di dire eh Tanto qua moriamo subito No Ci ho io cara idea Dai scendi scendi Sui per favore Per favore sui Non c'ho niente da darti in cambio Non c'ho nada Dai rega Bravo bravo No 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 Lugozzi Buttami giù a Ghiro E mo come facciamo Che c'è l'occhio nero sui Ah credo che c'è la pittura facciale Sì sì Dai sui Ghiro Cagnolino E dai eh Lugozzi buttalo giù Buttalo giù Lugozzi Non a me Cos Galli I galli L'ho ucciso io L'ho uccisi Quanti erano uno E se prendiamo la macchinetta rega Buona idea Buona idea Scendiamo giù No no Sui ne è cascato vero Vuole stare con me se è buttato No no Eh scusami sui Rega Passiamo al piano C Piano cittone Secondo me Secondo i calcoli Anche del suino Se noi andiamo la E cittiamo E' probabile Che ce la facciamo Là c'è un Pier Giorgio Rega Noi ci proviamo Zitti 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 Non fiatate Fiatato Ma rega Ma che suino sono Che suino sono Me lo spiegate Si ci vuole la pistoletta Vedete Dai sali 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 Posso guardare anche in alto Vero quando salgo Si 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 Dai sali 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 Che ci metto sempre 50 anni Andare qua Che ha messo carri armati Scrumjet Eh rega Io prenderei una bella Scrumjet Ok Ce l'hai missili Ok ok Mamma mia Dove siete Che suino rega Che suino Che suino No No rega Si ho cascato Come lucozzi Aspettate qua Mi stanno a fregare i kill Da dove si risale Da qua Tanto non possono andare Da nessuna parte State tranquilli Ok Dove siete Dove siete Forse ho sbagliato Devo prendere che era armato Però è più veloce La scrumjet Quindi va bene così Dai rega È difficile Dai Perché non spari là Oh ok Perché un missile va a destra Una a sinistra Pierre Lo sai Si che è vietato Pierre Pierre È vietato Ok rega Abbiamo vinto Madre mia Round fantastico Round vincitore Prossimo round Ok Terzo round Devo dire che questa LTS Sta andando veramente bene Ma abbiamo vinto tutti i round Per caso Sì sì Due round Onde le abbiamo vinti Quindi Andiamo Io voglio un altro colorito Però ci dobbiamo sbrigare No no Questi stanno andando avanti Rega Almeno questi li dobbiamo uccide Vai vai su Citta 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 Non ha citato Citto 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 pure io Citto pure io Gallo Come stai Gallo Aspettate Sì io salgo qua sopra Sali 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 Oh rega che sta Oh wow wow Non vai No No rega Chi è che ha parcheggiato qua Chi è che ha parcheggiato qui Mmm Ma qui che faccio Oh Oh No rega Non ci voglio crede Perché Ho fatto così Non mi potevo Fai cavoli mia Rimanere giù Qualcuno Aveva parcheggiato là Bastava che prendeva L'altra macchina Aspettate Qua dobbiamo capire bene Se possiamo vincere Oppure no Qui c'è Angepoli Che si trolla Andiamo a vedere Qualcun altro Dai veloce Veloce Ok Tatane sta qui Però era della nostra squadra Quindi Non ha La pistoletta Rega C'è Kiro Che pericoloso là Oddio Aspettate Angepoli Angepoli Ci deve salvare la vita Perché se uccide Kiro Possiamo vincere Dove sei? Dove è Kiro? Sui? Eh no sui Anche se citti là Ci vuole la pistoletta Purtroppo Ma credo che sia cascato? Non lo so Non ho idea Rega No Kiro sta ancora là Credo proprio di sì Eh Però c'è qualcuno Inattivo Credo Sì sì Pierre Pierre è inattivo Oppure No no rega Non è inattivo Se muove Vediamo Sì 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 Non è inattivo Toglio sui Preso Grande Ok rimane solo Piero Speriamo che riesce A uccidere anche Pierre E poi abbiamo vinto Anche il terzo round In caso Avviamo altri due round Con notte temporale Come hai fatto a città sui Me lo spieghi Oh mio dio dimmi che non è lagged E' morto eh Mamma mia regà grandissimo angepoli Mamma mia che sui non potere Eh non facciamo in tempo Partita vincitore avviamo subito Altri due round Ok come promesso ho avviato Altri due round con notte temporali Andiamo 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 veloci che cittiamo subito Alla regà andiamo Da che sono il primo e lo schiaccio tutti eh E che sono il primo e lo schiaccio tutti E che volete fare eh Sui come stai No sono rimasto incastrato regà No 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 posso andare indietro vero Dai non è valido No che si spegne Non mi fregano Aiuto Aspettate non lo sanno che sono rimasto incastrato Dai regà Datemi una mano I suoni della mia squadra Sui Si è spento Si è rotto Gallo Oh Sia uscendo weiter No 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 Andiamo e andiamo e andiamo Andiamo e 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 andiamo . Va tu io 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 x3 Dov'ha No riga Aiuto Via qua Via qua Dove scappi Da da Mamma mia Sette peccoli Aspettate Via qua No È via Aspettate Un colmo Mamma mia No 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 c'è pure il lucauzzi Regà Devo schivare Devo schivare Devo schivare Devo schivare Mamma mia come schivo Sto suino Mancano solamente due pugni Due pugni No No Regancio io crede Ghiro mi ha fregato pure La killa che è della mia squadra Mamma mia Lo ha Ghiro eh Ok regà Secondo round Non c'è Ghiro eh Guardate Lo sta pure fermo Dai belli veloci Callo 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 Dobbiamo fare attenzione qua eh No questo è qua cittano Cittano Ho già cittato Ve lo dico E ora Cosa possiamo fare Di bello Dai scendete giù Scendete giù Teoricamente Eh No Teoricamente niente Non vedete Io faccio così Mi teletrasporto Tipo Vediamo se si bugga L'ho buttato giù Uuuu Regà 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 Anche io voglio andare qua Sali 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 Volevo Scavalcari E' nata Tanto coce il gallo che muore dopo due secondi ve lo dico io Cioè è già morto guardate Guardalo che fortuna che c'ha Aspettate Da regà Uccidete il gallo per favore Non è valido che io sono morto Se muoio io devono morire tutti E' così la legge No? Eppure a chi lo buttate giù per favore Da regà Non è giusto Non è giusto Non è giusto Cioè sono pure andati avanti Più avanti c'è qualcuno della squadra nemica Che è Luca Sì se non mi sbaglio Sì Ma no Non voglio uscire l'LTS Ah quanto mi dispiace Povero gallo Qui c'è una malocchina Secondo me riescono ad arrivare alle armi Secondo me sì Ma non ci sa chi Il gallo Cosa regà Non lo so Però io osserverei E' rimasto solo TAT 110 Che non riesce ad andare avanti Ah mi ricordo che questi furgoncini erano Buggati regà Questi dell'Hoddog Capitava che non saliva Io farei attenzione Stanno arrivando due macchine Che dite ce la fa Iscrivete nei commenti Se riesci ad arrivare alle armi No Secondo me dovevi andare TAT Ce la farà sì o no Uuu No no che ti fa il gesto Ammazza Ammazzalo No non falliscio Gallo No regà Ok Ultimo round Chi vince Questo vince Toto Andiamo andiamo Belli veloci Regà io citto Io citto Io citto Città Che prima Sono rimasto Leggermente Trollato Adesso rimango qua Che sta fatta Aspettate Sì Kill a me No no Te non vai avanti Tu non vai avanti Vivo No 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 Ce l'ha fatta A sopravvivere Non ci voglio crede Comunque andiamo qua Che è meglio Che era che sta combinando Che sto combinando io Semmai Allora Saliamo su No mi ha fregato la kill TAT Mi ha fregato la mia Prezioso kill E qui mi ha fregato un'altra Dai No regà ce la faremo A colpirlo Restate tranquilli Risaliamo Su Sali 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 Dove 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 Vedo eh Non lo vedo Oh Tutto da me sta kill È mia È mia No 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 È mia È mia È mia No regà non mi toccate la kill Non mi tocco la kill No regà non mi toccate la kill Mia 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 Bravo su vieni qua E non sei morto Sì No ci sono assistita Dai regà Non c'ho io credo C'ho un'altra kill Fede Bugatti No non mi fregate pure Fede Bugatti Non mi fregate pure Fede Bugatti Aspettate che adesso ce la facciamo Cosa No regà Stavamo pure per colpire Tante Sbattati È ancora in vita Dai regà che abbiamo vinto tutto LTS Però A me piace finire in bellezza Quindi l'ultima kill è la mia No No Finiamo così Parti da vincitore Se vi è piaciuto questo LTS lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate il mio secondo canale BitBorg E noi ci becchiamo al prossimo video Bye Sbattati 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 Grazie per la visione!